Xuas xuas mis hle loo ris kua si lawm, qau nkag plho zoo nyob tiag tiag. Yog ib zaj tham pem muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj thiab, yog li no zoo siab caw nej los koom kuv. Kuv tham kuv tus hluas nraug los tau ib lub xyoos. Kuv tus hluas nraug yog ib tug neeg tsis zoo nraug, kuv tsis tshua nyiam pes tsawg. Thaum no nws yog kuv tus niam laus lawv ib co txheeb ze, lawv yog ib yim neeg muaj noj muaj haus. Kuv tus niam laus thiab kuv niam lawv pheej kom kuv tham, tab sis nyiag tsis tshua zoo nraug, loj loj siab siab, dub dub tawv, nkhaus nkhaus laub tsawv. Ces kuv tsis nyiam li lauj, tab sis kuv niam lawv ho niam niam tas zog. Ces kuv niam nkawd pheej hais kom kuv tham. Ces kuv lam tham thiab lam tham ces cas lub caij nyoog cia li dhau los ib xyoos. Nws kuj tsis yog kuv ib tug hluas nraug es kom zoo zoo es kom kuv tham nws ib leeg xwb. Kuv yeej tham kuv hluas nraug tom tej pem tej thiab, tab sis tej hluas nraug pem tej tom tej ces lawv tuaj tham yus ib vuag. Lawv paub hais tias yus muaj tus hluas nraug ntawd lawm, ces lawv mus lawv cia li tsis tuaj tham yus lawm thiab. Ces kuv hais rau kuv niam tias kuv tsis tham. Kuv niam hais rau kuv tias me ntxhais, koj tsij tham los mas, koj tsis tham tus ntawd koj yuav tham tus twg? Koj tsij tham es mus yuav tej yim Hmoob zoo li ntawd koj thiaj no muaj noj muaj haus, koj thiaj tsis txom nyem. Vim kuv niam peb mas peb yog ib tsev neeg txom txom nyem. Txom txom nyem ces kuv niam yug tau peb tsib tug ntxhais, ces thaum no kuv twb yog tus ntxhais thib peb, peb muaj yog rau leej nus thiab. Ces peb me nyuam coob, ces nyob li ntawd kuv los kuv txom txom nyem thiab no, peb txom txom nyem. Ces thaum no kuv twb muaj hnub nyoog yog 16 lub xyoo, kuv twb tseem tsis tshua tau muaj no xab lis thiab khiab mis hnav. Kuv ces tsuas muaj kiag ob lub xab lis ob lub khiab mis xwb. Ces nyob rau lub caij nyoog yog hais tias thaum kuv muaj ib lub hnav tag ces kuv muaj ib lub ntxhua, ces yog lub caij ntuj nag thiab lub caij no no es koj muab khaub ncaws zeb ib hnub ib hnub tsis qhuav ces tej hnub tej hmo koj twb tsis tau no tsho khiab mis los yog tias ris xab lis hnav. Ces kuv tus niam laus, kuv muaj ib tug niam laus tseem ua hluas nkauj nyob, ho kuv ho muaj ib tug niam laus xws li yog tias nws twb ho mus yuav txiv lawm, yog kuv tus hluas nraug lawv cov kwv tij. Ces thaum kuv tus niam laus ntawm no mus yuav ncaj kuv tus hluas nraug lawv cov kwv tij ntawm no no ces nws ho ib nyuag tau zoo zog lawm. Ces kuv tus niam laus li yeej pom pom zoo kom kuv yuav thiab lauj. Ces kuv txawm tham los ua ntu zus ces ua cas lub caij nyoog cia li dhau los rau ib lub xyoos lawm no. Dhau los ib lub xyoos ces nws hais rau kuv tias seb kuv puas kam yuav nws. Yog hais tias kuv tsis kam yuav nws no ces no lub xyoo no nws yuav yuav poj niam lawm. Vim nws yog nws niam thiab nws txiv nkawd tus tub ntxawg lawm xwb ces nkawd laus laus lawm. Nkawd xav kom nws yuav poj niam tsuag tsuag es no nkawd yuav nta nws tus nyab rau nws no na. Ces kuv hais rau nws tias kuv tsis yuav koj no, koj pom leej twg zoo los koj tsij mus yuav. Ces nws txawm tu siab nrho ces tau peb hnub ntawd ces nws tsis tuaj tham kuv. Nws tsis tuaj tham kuv ces ntshe nws txawm mus hais rau kuv tus txiv laus lawm tias kuv tsis kam yuav nws no na. Ces kuv tus txiv laus hais rau kuv tus niam laus ces kuv tus niam laus tuaj tom peb ces kuv tus niam laus ua heev hais tias cas kuv tseem tsis yuav thiab kuv tseem tsis tham. Ces tuaj piav qhia kuv niam ces kuv niam chim lawm ces kuv tus niam laus nkawd txawm mus hais rau kuv niag hluas nraug ntawd hais tias no kuv li kuv yog ib tug neeg ua cai es kuv hais tias kuv yeej kam yuav kawg, tab sis mas no kuv tus hluas nraug ntawd tab tag es kuv tsis nyiam xwb. Ces nkawd tseem mus muab tswv yim rau nws ces ua cas muaj ib hmo nws twb tsis tuaj tau plaub tsib hmo. Ua cas peb mus pw nyob rau hmo ntawm no ces ho hnov tuaj hu hu. Tuaj hu hu ces kuv txawm sawv los, sawv los cas yog nws ces kuv rau nws tias tuaj los. Nws rau kuv tias aw tuaj kawg. Kuv tias o, twb tsis tuaj ob peb hnub no ne, xav tias koj yuav poj niam lawm no. Nws rau kuv tias o, kuv tseem tsis tau yuav thiab. Kuv tias thaum twg mas yuav na? Tsis tau muaj hluas nkauj a, tseem nrhiav seb puas muaj hluas nkauj xwb tiag, thiab tseem tos yuav koj ne. Kuv hais rau nws hais tias o, kuv twb hais tias no kuv tsis yuav koj no ne. Kuv tus hluas nraug hais rau kuv tias o, txhob dag dag, koj tus niam laus twb tias koj kam yuav kuv kawg. Ces kuv tias o, kuv yeej tsis kam yuav li os. Ua cas xyov lawv hais lawv li cas rau nws, hmo no nws tuaj mas nws thab kuv tas zog. Mas tuav kiag kuv sab tes, kuv teb chua lawm, nws kov kiag kuv tej hauv caug, kuv tej nyiag lawg rau nws los nws yeej tsis ua cas. Ib pliag nws txawm cev tes los xuas zus xuas zus rau pem kuv mis. Kuv muab nws tes chua los nws yeej tsis kam li. Mas wb mas ua vij vij voog voog hauv tsev los kuv niam lawv yeej ua txuj tu tsis hnov li lauj, los xyov lawv hnov lawv txhob txwm xwb. Ces nws muab kuv mos aim hauv tsev no. Nws muab kuv mos aim hauv tsev ces thaum xub mas nws xuas xuas kuv lub mis xwb no. Nws xuas xuas kuv lub mis ces thaum no kuv paum twb tawv tas zog lawm thiab. Kuv paum tawv tawv ces nws xuas xuas kuv lub mis no, nws xuas xuas kuv lub mis ces nws muab kuv qhau kiag kuv pw nthi rau av. Nws muab kuv lub ris hle hlo no ces loo tes los xuas kiag, thaum no mas kuv yeej mloog tau tias kuv kua paum si laws lawm xwb. Xuas kiag kuv paum ntub ntsuav, nws yeej paub hais tias kuv paum tawv lawm. Nws txawm tsij kiag nws tus qau los teb no muab kiag ib teg nkag plho kub lug rau hauv. Kuv tias, Ua, niam, pab kuv na, los kuv niam nkawd tsis hnov li los. Ces ua cas nws txawm muab kuv aim nphw nphoo nphw nphoo tsuag tag nrho. Ces kuv quaj quaj ces nws rau kuv tias, Ua cas koj yuav ua cuag koj na, yog koj tsis txaus siab ces pais, los kuv yuav koj. Kuv hais rau nws tias, Kuv yeej tsis yuav koj li os. Txawm hais tias koj muab kuv aim tag los kuv yeej tsis yuav koj. Tus hluas nraug ntawm no yog ib tug neeg qau loj tiag tiag, vim nws yog hom neeg tuaj tuaj plaub thiab mas nws tuaj plaub puag pem nws lub qab ntaws no ti nkaus puag nram nws nyiag noov. Tib co plaub loj loj tsawv caum caum tej txog mas loj loj txhav txhav. Ho nws mas noob qes mas dub nciab ntsws ntsees dai vias ho, no tus noov mas tib tug nruj nreem ho, ua yog loj tiag tiag. Ces cas thaum nws muab kuv ua ntawd cas zoo nyob tab sis ua tag mas kuv hnov mob kuv lub nceb tiag tiag li no. Kuv lub nceb mas kuv xav ua nws kub lug. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv yeej tsis kam yuav nws, nws hais rau kuv tias, Kav liam, koj tsis kam yuav kuv los kuv twb tau koj txoj kev hlub tag lawm. Kuv hais rau niag hluas nraug ntawm no hais tias, Kav liam, koj tau los koj tau koj. Nws rau kuv tias, Kuv tau koj txoj kev hlub tag lawm, koj tsis yuav kuv ces no koj tham tus hluas nraug twg kuv mam coj mus piav qhia lawv hais tias no kuv twb tau koj lub cev tag lawm ces lawv yeej tsis kam tham koj li thiab. Kuv txawm xav tias nws lam hais xwb, nws yeej tsis lam muaj peev xwm. Ces nws khuj khuj kuv, kuv tias kuv tsis yuav li, nws tias kav liam, ces txawm mus tsev lawm no. Nws mus tsev lawm ces cas nws mus tau ob peb hmo nws tsis tuaj tham kuv li thiab ntag lauj. Thaum no kuv ntshai tsam kuv muaj me nyuam. Kuv ntshai tsam kuv muaj me nyuam ces kuv txawm hais qhia rau kuv niag niam laus hlob kuv na, es tseem ua hluas nkauj nyob ces kuv txawm hais rau nws tias, Ub, xis. Nws rau kuv tias ua cas? Kuv hais rau nws tias, Kuv muaj dab tsi kuv xav qhia koj. Kuv niag niam laus xis rau kuv tias ua cas na? Kuv tias, Es cas hnub ib tub tuaj no, tub cia muab kuv aim ib teg, kuv ntshai tsam kuv muaj me nyuam. Ces kuv niag niam laus tias, Cas koj muab rau nws aim na? Kuv tias, Ab, kuv niam muab na, tab sis nws tuaj muab kuv xuas xuas mis ces thaum ntawd kuv paum tawv ces kuv yoob tag li thiab ces nws cia muab nws qau tsij kiag rau hauv ces nkag plho ces nws muab kuv xoom tsuag tsuag xoom tsuag ob peb teg ces nws cov phev twb los tag rau kuv lub nceb ne. Ces kuv tus niam laus tias, Ob, pliag koj muaj me nyuam os. Koj muaj me nyuam mas no yog nws tsis kam tuaj yuav koj mas seb koj yuav ua cas. Ces kuv ntshai los ces kuv txawm hu xov tooj kom nws rov qab tuaj no no. Nws tuaj na, nws tuaj ces kuv hais rau nws hais tias kom wb sib yuav. Nws rau kuv tias koj twb tsis kam yuav kuv ces kuv tsis yuav koj lawm thiab. Kuv hais rau nws tias, Tsam no kuv twb kam yuav koj ne, thaum ntawd kuv tsis kam yuav koj koj twb yuav yuav kuv, tsam no ces no kuv twb kam yuav koj ces koj kuj yuav kuv xwb mas. Los nws tsis kam li lauj, nws tias nws tsis yuav kuv lawm. Ces ob, kav liam thiab. Sib hais sib hais tsis nkag siab ces puam chawj ces cas nws txawm ua tuj ua tib tug muaj plhus ntsis tuaj tham kuv, kuv tsis khe thiab. Nyob tau ib lub hlis tom qab na, kuv rov qab coj kiag khaub ncaws. Kuv coj kiag khaub ncaws nws paub tias kuv tsis muaj me nyuam, nws ya ntxiag rov qab tuaj tham kuv dua. Nws tuaj tham kuv mas kuv yeej tsis kam tham nws, mas nws tuaj mas nws tsis tuaj tsa kuv li na, nws tuaj tsa kuv niam xwb. Ces kuv niam sawv los tsa kuv ces kuv laib sawv los. Kuv los nrog nws nyob mas ntuj, nws tuaj nyob tom qab no mas nws mas txhoj puab tiag tiag. Nws mas niaj hmo muab kuv txhom xuas mis. Thaum nws muab kuv xuas mis no lawm no ces kuv paum tawv ces thiaj thaum kuv cia plam tes plam taw tag ces kuv cia muab rau nws aim. Ces ua cas kuv muab rau nws aim peb zaug na, nws muab kuv mos aim hauv peb tsev peb zaug. Ces zoo nkaus kuv cia nyiam nyiam nws lawm. Nws mas yog ib tug neeg no qau tsis loj heev na, qau loj loj heev na, tsis zoo nraug heev tab sis qau loj loj. Ces aim ces zoo zoo nyob los ces kuv xav tias ntshe kuv kawg yuav nws xwb. Ces noj kiag lub tsiab peb caug ntawm no ces peb txawm pom pob tom tshav pob. Thaum peb mus pov kiag pob rau tom tshav pob, thaum no kuv ntsib kiag ib tug me nyuam hluas nraug zoo nraug yuag yuag tsaus tsaus siab siab. Tus hluas nraug ntawm no nws tuaj ces kuv txawm tuaj tham kuv ces nws yeej nyiam kuv thiab. Ces nws tuaj tham kuv ces nom nws xub tuaj, muaj ib hmo ces nws tuaj txog ua ntej na. Nws xub tuaj txog ces kuv niag hluas nraug tub ntawm no nws mam ho tuaj txog. Tub tuaj txog ces tub cia li txav kiag tub niag tog los zaum ze kuv ces los muab kuv tej tes tuav. Muab kuv tej tes tuav ces kuv yeej qhia rau kuv niag hluas nraug tshiab ntawm no hais tias kuv tsis nyiam niag hluas nraug ntawd no na. Ces ob niag tseem tuaj sib ceg lauj, ces ob niag sib ceg sib ceg ces kuv txawm muab ob niag ntiab mus tsev. Kuv muab ob niag ntiab mus tsev ces ob niag cia li khiav mus tsev nyob rau hmo ntawm no ces tag kis na. Tag kis tsaus ntuj xwb ces tub tuaj ntxov, thaum tub tuaj txog ces kuv niag hluas nraug tshiab ho tuaj thiab. Kuv niag hluas nraug tshiab rov qab tuaj txog ces nkawd sib txeeb kuv na, koj los tuav kuv sab tes, kuv los tuav koj sab tes. Ces ob yawm sib txeeb kuv sib txeeb kuv, ces tub chim thiab kuv tsis tshua nyiam tub ces kuv cia li muab tub laij mus tsev. Muab tub laij mus tsev ces tub hais rau kuv niag hluas nraug tshiab ntawm no tias, Koj pheej tuaj tham tsi na? Nws twb muab rau kuv aim tag, kuv twb tau aim nws tag na, es koj puas tau aim nws mas koj niam ua cuag koj. Ces ib pliag tub mus tsev lawm ces kuv niag hluas nraug tshiab ces rau kuv tias, Es koj twb muab rau nws aim tiag los? Ces kuv hais rau nws tias, Ab, leej twg nyiam tau muab na, tsam tom ntawd ces nws lam hais xwb mas. Ces kuv niag hluas nraug tshiab txawm rau kuv tias, Txhob dag dag no, yog koj muab rau nws aim tag lawm no ces kuv tsis tuaj tham koj lawm. Ces kuv tias, Kuv tsis tau muab rau nws aim tiag tiag hos. Yog koj tsis tau muab rau nws aim mas koj yuav tsum muab rau kuv saib tso. Ces niag hluas nraug no txawm cev loo tes los xuas kiag kuv lub mis. Ces loo tes los xuas kiag kuv lub mis ces thaum no kuv pom tawv lawm thiab lauj, los los kua. Los los kua ces nws cia li muab kuv qhau ces thaum kuv pom tawv tawv no ces kuv tes taw poob tag ces kuv cia li pw ces nws cia li muab kuv aim. Nws muab kuv aim tab sis peb yog hluas nkauj na. Peb yog hluas nkauj mas yog tias lawv tsis ua tib zoo saib ces lawv yeej tsis paub hais tias koj mag aim dua los los tsis mag aim thiab no na. Ces nws muab kuv aim thib no tab sis kuv tus hluas nraug tshiab ntawm no mas nws qau me me aim xwb qau tsis loj. Ua cas aim tag es tsis zoo nyob yam li niag hluas nraug tub ntawd aim li. Ces tom qab no ces kuv mam li paub tias yuav tsum yuav cov neeg loj loj siab siab xwb. Cov neeg loj siab no mas aim yus thiaj zoo nyob. Ces kuv cia li pauv siab rov qab los nyiam kuv niag hluas nraug tub ntawm no dua lawm. Thaum kuv los nyiam tub ces kuv kuj hu hu xov tooj mus rau tub, ces kuv txawm ua zoo rau tub na. Ces tub txawm tuaj tham kuv ces tub pheej hais tias kom wb sib yuav, tab sis kuv tsis xav sib yuav thiab. Ces ua cas nws tuaj txog ntua tshwm plaws ntawd xwb kuv pom kiag nws xwb, zoo nkaus li kuv pom cia li tawv tawv nws tuaj zaum ntua. Ces kuv twb xub mus khawm nws ces nws rau kuv tias, Ua cas ib tug no koj yuav coj txawv luaj na? Kuv hais rau nws tias, Coj txawv cas na? Nws tias, Tsis coj txawv mas koj twb coj txawv txhua zaum mas. Kuv tuaj txog mas kuv tuav koj sab tes mas koj tsis kam li ne. Ua cas zaum no kuv tuaj txog koj xub tuav kuv sab tes na, es yog dab nkag koj los yog ua cas na? Ces kuv hais rau nws tias, Tsis muaj dab nkag kuv, tab sis thaum ub kuv tsis kam es koj mam niam muab kuv dawj kuv tej tiab ne. Es tsam no no ces kuv nyiam koj kuv nco koj lawm ne ces koj niam ho txuj tsis nyiam tsis nco kuv na. Ces tub hais rau kuv tias, Kuv yeej nyiam koj kawg tab sis thaum ub kuv kom wb sib yuav koj tsis kam. Koj tsis kam ces no zeg no kuv twb mus tham leej tug hluas nkauj tshiab lawm kuv twb yuav mus yuav. Ces kuv mob siab tas zog thiab lauj, vim rau qhov thaum no yus nyiam nws lawm. Ces yus cia li ntshai ntshai tias nyob tsam ntsis nws cia mus yuav nws tus hluas nkauj tiag tiag lawm thiab yus cia yuav plam nws thiab no ces kuv nrog nws nyob ces txiv neej mas thaum koj tuav lawv sab tes ces lawv yeej paub hais tias koj muaj siab no no. Ces nws txawm cev loo tes tuaj xuas kuv mis dua, tib pliag zog kuv paum tawv tawv. Nws cev loo tes xuas kiag kuv paum los kua, ces wb sib aim kiag. Ces wb txawm sib aim los ua ntu zus ces thaum no no, thaum no ces nws mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob sab tod thiab ces wb twb npaj yuav sib yuav tau hli xiab xwb no ces nws mus muab nws hluas nkauj sab tod aim ces niam tais thiab yawm txiv ntes tau los ces niam tais yawm txiv cia kom nws yuav niag tod. Ces kuv niag nraug tub no cia yuav poj niam lawm. Thaum yuav poj niam lawm mas ntuj, kuv mas mob siab tshaj plaws. Tus neeg thaum xub koj tsis nyiam nws, txog thaum kawg koj yog tus mob siab rau nws mas mob tshaj plaws na. Ho tus neeg thaum xub thawj koj niam niam, lwm hnub tom qab koj tham mus tham los koj ho tsis nyiam nws lawm thiab no no peb ua neeg nyob. Tus lawv nyiam yus yus tsis nyiam lawv, thaum uas yus ho nyiam lawv lawv ho tsis nyiam yus lawm. Ces thaum tub mus yuav tau poj niam, ces tub tseem pheej tuaj tham kuv ua ntu zus thiab, ces kuv yeej xav tias o, yog tub tseem tuaj tham kuv, ces kuv yeej meem muab rau tub aim, es kom no tub muab tub niag poj niam nrauj thiab kom tub niag poj niam paub, es kom tub muab nrauj ces kuv mam mus yuav tub no na. Ces tub los tub tsis tshua nyiam tub niag hluas nkauj ntawd thiab, tab sis niam tais yawm txiv muab ntes rau tub yuav xwb, ces tub lam yuav xwb. Tub lam yuav ces tub yeej tseem tuaj tham kuv ua ntu zus, ces wb yeej tseem sib tham ua ntu zus. Ces thaum qab tub tus poj niam yug tau ib tug me nyuam tag ces tub tuaj rau kuv heev, ces tub niag poj niam tuaj muab kuv cem kiag ntawd na. Tub niag poj niam tuaj muab kuv cem niag maum dev tsis niag hmo niag dev niag me cab tsis muab niag me cab. Ces thaum no kuv cia li txeem lees lub niag npe me cab, vim rau qhov yus yeej yog yus twb tham lawv tej txiv tiag. Thiab kuv hais rau nws hais tias kuv twb yog tus xub tham tub, tub wb twb yuav sib yuav lawm, kom twg koj thiaj li muab koj lub niag paum coj los ntxias tub no, tub nej thiaj sib yuav ua ntej xwb. Ces zaum no yog tub tsis tso kuv tseg los kuv yeej tsis tso tub tseg li thiab. Ces tub niag poj niam ces chim ces cas tom qab no tub nkawd sib nrauj tiag no. Tub tuaj tham tham kuv ces kuv yeej muab paum rau tub ua tas li thiab ces tub tso tsis tau kuv tseg thiab lauj. Tub tso tsis tau kuv tseg ces tub sib tham sib tham ces tom qab no ces tub ib tug niag poj niam nkawd sib nrauj. Thaum tub los ua ib tug yawg nraug nyob, nws yeej tuaj tham koj tiag, tab sis nws yeej mus tham lwm leej lwm tus ib yam. Lawv yog yawg nraug lawv qau tawv tiag tiag, tuaj txog ntawm koj los lawv yeej ua tau, mus txog tom lawv los lawv yeej ua tau. Thaum tub ua kiag tug yawg nraug los txog, tub tuaj tham kuv thiab tub ho mus tham kuv ib tug viv ncaus thiab. Tub mus tham kuv tus viv ncaus ces tub twb muab kuv niag viv ncaus lawm no aim ces, o, tom qab no muaj ib zaug na, ua cas kuv pom tub mus thauj nws na. Ces kuv mam nug lawv ces lawv mam hais rau kuv tias nkawd twb sib tham thiab. Kuv hais rau lawv tias tiag los dag na. Ces kuv ib co niam hluas mas rau kuv tias tiag mas nkawd twb sib tham zoo os, tub twb yuav nws lawm. Ces kuv mob siab ces kuv cem cem tub no, kuv cem tub ces tub hais rau kuv tias tub lam tham xwb, tub yeej yuav kuv xwb. Ces tom qab no ces niag viv ncaus ntawm no wb sib txeeb tub no. Wb sib txeeb tub ces nws hais rau kuv tias no tub twb muab nws aim tag lawm ces nws yeej yuav yuav tub xwb. Kuv thiaj hais rau nws tias tub twb muab kuv aim tag lawm thiab ces kuv yeej yuav yuav tub thiab. Ces thaum no wb sib txeeb tub no, wb sib txeeb tub ces tub tias yog ntawd ces tub yuav kiag wb ob leeg. Ces tub tuaj yuav kiag kuv no, tub yuav kiag kuv mus txog ntua lwm qaib tag nrho xwb. Kuv niag viv ncaus ntawm no paub kiag, nws xau nra kiag los thiab ntag. Thaum nws los txog ntua ces nom tub niam tub txiv lawv tias yog ntawd ces kom yuav ob leeg kiag. Ces lawv txawm muab wb lwm qaib ob leeg, thaum no peb mus pw ua ke no. Peb mus pw ua ke, peb pw ib lub txaj xwb. Ob leeg koom ib tug txiv mas sim neej no mas txawj nyuaj tiag tiag, thiab yus paum txawj tawv thiab yus txawj kho paum tiag tiag li no. Yus mas kho paum tiag tiag, yus tus txiv nrog kiag nws pw mas zoo nkaus yus paum kua si laws si laws si laws. Ho nws mas thaum twg yus tus txiv nrog kiag yus pw mas nyiam yau kua paum si laws si laws xwb thiab. Mas wb muab wb tus txiv, kuv mas kuv tuav rawv kuv niag txiv niag noov, ho nws los nws yeej tuav rawv kuv niag txiv niag noov xwb thiab mas xa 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 peb los sib yuav tau peb tag kis. Ces kuv tus txiv hais kiag tias kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm. Ces kuv tias ua cas ho tsis yuav, kuv tus txiv hais rau kuv tias kuv no, kuv tuav kuv tus txiv noov heev dhau lawm, thiab kuv muab kuv tus txiv khoo ua kuv heev dhau lawm ces kuv tus txiv tsis yuav kuv. Ces kuv tus txiv xub yuav no tus niam yau xwb no na. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias yog ntawd ces kuv tus txiv muab nyiaj 10 lab xa kuv, ces kuv tus txiv tias ua li. Ces kuv tus txiv ces muab nyiaj 10 lab xa kuv. Kuv tus txiv tias thaum ub kuv twb xub tsim kuv tus txiv ua ntej lawm. Yus yeej mob siab kawg thaum yus tus txiv muab yus xa tab sis yus xav tias kav liam. Ces cas kuv niag txiv muab kuv xa tag ces kuv los ua ib tug poj nrauj nyob. Thaum yus ua ib tug poj nrauj nyob yeej muaj hluas nraug coob coob leej ntau tus tuaj tham yus kawg. Tus zoo li cas los yeej muaj tag, qau loj qau me yus yeej ntsib txhua, rab loj rab me yus yeej ntsib txhua, tus txawj tsawg thaj los yus yeej paub tag. Ces kuv los nyob nyob tom qab no ces kuv mam los yuav tau kuv tus txiv niaj hnub nim no yog ib tug yawg nrauj thiab ob tug me nyuam lawm. Yus los yuav yawg nrauj mas ntuj nyuaj siab tshaj plaws. Tab sis vim yus nrauj ib zaug txiv los lawm ces yus xav tias lub neej no ntshe yeej nyuaj ib yam xwb ces lam sib ua. Sim neej no koj los yuav tau ib tug yawg nraug, mas nws muab koj piv zias rau nws tus poj niam, koj muab nws piv zias rau nom koj tus txiv xwb, mas lub neej mas nyuaj siab tshaj plaws li lauj. Tab sis kuj lam sib yoog sib yoog ces niaj hnub nim no wb kuj los tsheej ib cuab ib yig. Muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev laus lawm ces lam sib uv nyob lawm xwb. Yog li no, kuv thiaj muab kuv zaj tham pem coj los tham xaus tseg li no xwb es vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej tseem yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej peb mam sib ntsib dua nawb mog.